Mwancho muriria ondizi TV ngokwale nebene asentunda yende ime yomoroberio obwensa kia emambia yabono asomogeni olitwaganyete ase obo ime kigima oberawikirana ime yomoroberio bwensa kia emambi yabono kale ange gotomanyia amange nabwe gotosansa munira gotomanya tobekera teneni ayagendrete ime e county ya Kisii omogeni itotali onde nomo eshmiwa Honorable Vincent Gekone. Mheshimiwa wakire buya. Mbira Karibu naende ime omoroberi bwensa kia emambi yabono. Mbira muralia. Asante sana. Thank you. Naboko ndo tubatu mwanchumuri Ndezi TV wetera asumtando ito Facebook and Ndezi TV News Digital asense media YouTube Ndezi TV News wetera asumtando ito www.ndezitv.net asotonyora chinsa emerongebere nainye amatuko atano nabere ye wiki ase wegora tutumere ekerengeleke wetera sinamba ito SMS 0792192834 astora batakusanga naye ase emambia yabono. Mheshimiwa ase obwenge na otumanyia asamalita wasuwime na wegeke okora ase county ya Kisii. Njengor kwa Vincent Gekone. Vincent Gekone manyekane tumna Senator Gekone. Senge njongor angiru Senator Gekone na harabori obo Senator wega. No I think konyora buya igo but I hope ngaki gocha ni nyore but currently ninchorire bunoyo mobo ase bari bakora oversight koru ase Senate. So I represent abantu abanyari bari masaba eneri chiko muske Richard Onyonka ekara etia ono rende bakaranga mbia amangana yoborigereria atware echano ekogera account nengare so intwe togokonya kurigereria togokonya Senate turu Mheshimiwa Richard Onyonka kurigereria nkikerensa ari twakereta gocha igoro so nje ndi representative y'abantu banyari bari masaba asamangana ye Senate ko sasamangana yogokora oversight. All right. Mheshimiwa bonoli emambi yabone gotorabe togosoa eyemo asemo asamangana gendrete ime county ya Kisii astobe tokoranga litukuligoro ni kumo Senator be county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka abete ase entunda ende ga ukwanira igoro yogo itaisaneka kuaye ninchira emeroberio yabotambe egendrete ime e county ya Kisii asabete ga ukwana chinsemo chiri chia magacho yemega KICC nigo Onyonka abwete gakurikira Senator gako ugania okorerwa igoro yogo korerwa kwa monchererio ase e budget ye county ya Kisii nabo igo chinchira abakori emeremo bagwakanwa ime ye county area ya Kisii tango turaigwango elio mo Senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka kagukwanira igoro ya moncherero abetega okorwa ime ye county ya Kisii anemono asokorosigwa we budget abakolimba lemermo we county assembly bali bali ese county ya Busongo tali assembly ese county ya Busongo abakoli aba bali 900 bonsipi bakoli omusara below minimum wage yani bakuli omusara below chibesirie serikali yatebete bali monto tayo ogokorega asia serikali owenderete unless there is a specific request yerule lakini ese county government kiro monto ogokorega asiororo oikali kwesa akoli chibesi chira above minimum wage I think yekire shilingi 21,000 inki abanda wasiri bakwa shilingi 12,000 13 ichi kokiri gotumeka e budget yeye igechenjirie eseri chikolia serikali egentongero gekorukwa Public Finance Management Act PFM Act igegotebanga kiro mwaka county assembly baikaransa bagamba mangana chinga kichibesi chigotumeka aba MCA bagamba no obisiye gavana banjira na kire sub county na kira award ni chibesi denga kwa ego right now record yeteyo ikiagara Madam Nyakango oyore controller ye budget igali getelirube gochiese county assembly ya usia ko babolinga e budget ye mubwata ye bayire to usia ye taliero ya grete taliero ya ite tuguni assembly ya Busongo so ncheguno mu senator igonda geto mundangerese inkie budget ye yari ochinjirirwa neli chiko osokoligerie katiba ya Kenya constitution of Kenya
igego kwananga ekere budget ya itirigu kuru ese county assembly no nyene national budget itubwate Kenya ga egokolerwa iga national assembly ekere ya itiwe president te kogenda erusi bese se vote gete achira segete without coming back ochese assembly yere national assembly pamwana okay na anda ichepa ke senate yeto tomwana okay amayo chinji bese uno mo senator we county ya Kisii anemono gakwerera igoro yogotaisanika kwaye ninjira e budget iyo yabete gukorerwa amonchire umwishimiwa kwabiro kuiwo mo senator gakwanira engane inkiora be gukwanira igoro yengane ye gati ya ngana omo senator akuganiko mo che serikali county ya Kisii moraria job egasi mo senator nereyo in fact that is oversight bunatebire a PF a Public Finance Management Act PFM ekero buna eresire kero mwaka that is kero mwaka ngokora tore budget ekere financial year ya herire ekere financial year iga ya herire ndibona chibese chonsi chiko benga umachitokonyora na chichi chiamanya kugabua goeta eyenyorega abanyora kire wording kwa gwere e allocation yaye kero ya irwe yamanya goetigu ase e bunge nebe county assembly ne bunge that's a legislative house kero ya etigwe in fact montata yota kire call that budget e kogenda bunere iko kero ya chire e gavana ngo sainire ngo feram yamanya gokoraki yibona yamanya kogenda ngano ni gavana yakorire kiyanjira ni on behalf of the executive ekero monta onjuire budget. In fact, I don't know what fraud is, if that is not fraud. And I don't know on how fraud is dealt with if it is not a criminal, if it is not a criminal offense. It is purely a criminal offense for one to take a budget and alter it to change figures other than what was passed in the house. It is purely a criminal offense. Year pound to Montas we miake vere was say fine ya 5 million or both. What the senator is talking about, it is true. Na hata getoko manyana into bune team ya oversight. Ndota getoko manyanga who changed the budget. The initial budget ingo change ekera change what was the intention of changing the budget. Muna tore igabono iga unless yes is ya Kenya this ya once in by yo that is why abanta wetarabugatwa and we are going to take that matter very seriously muna oversight ya Kisii moyo to manyenga why even we are going to write demand notices to the relevant authorities which are mandated by the Constitution of Kenya whereby the Constitution of Kenya is a supreme law and that supreme law tarimonto roseti na ba Kenya bonsi ba roseti ba ke bari ba chordu kuchikorosi na ba Kenya to kaegwa to gasoma to gateba lichikerindi to isaine to kariake chikura rigaeta so okore binte kabire byo no gochaya richiko ne Kenya is not a banana republic, it is a republic that is guided, regulated by law. So again tutake komanya who altered the budget after we have found who then necessary action must be taken upon those culprits. Yes. Umushimiwa oyo no mo senator berega okwanira igoro ya monchiririo ase e budget okwo inensemo ya ntamanye kurwa ase nsemo yao nore no bwenenga e budget nja bete gonchuru na nsemo kiechi korenga no manyibwa bicha bete chigonchiriro what again to kia bete aba musimba bari 15 bari bata iko airline ne governor you know they are doing their own job. No, it is to legislate. Number 2 is to oversight. Project implemented by the executive. They formulate the executive. Yamanyako implement. So what they follow upon is about implementation. Egoeta korbuyo onde moina. Yagenda iga ya enda kuchimata ya soka kenge kangombu aria.
ntu abegete kibesa nkaichikorete ki kaichire representation yani ngantu are konyara goja twensi tuikaranse se bunge etoka choro monto yomo aende aire birengere bieito ase bunge yani bonero orentenenera a story representing us through our views chirito komoa by doing public participation pono tuwa matebieke na kie kegendo kebeke bunge einero representation bono ekero konyoranga muntu tamaite na binti kiroli ekisato akokora nga amenyete bwe gavana abande gusene bikoro to bako banguso abande gusengi bakokora moe MCA you are not supposed to go to bed with the executive whereby the executive the head of executive is the governor egento getakire okore gasi ya ubune korete kebunere ekero gukana okobori equationinga ba minta marionga yari nyagitari yane that is your job tari okaba victimized ebinto birtu abegete nyagitari erusio abantu abakaruseri ebinto bionsi bakareta bakalte binte bingao chibesa instead bakabeke bintu byabe bingao abinde kwanza bire baka personal warari umweshimwa Dutegarita senseme yaba MCA utebekananga naba MCA babeta bagwetia e budget ye ase e bunge ye county ya Kisii korende omo senator nero chire kunyonkana kuria raisinga amonchiri naro ngakitsara raba MCA baba bete bagwetia budget ye bago kwana boseno okorengere konkorkyoko aba MCA mbakwanete Mosike Amusionderi na kwaneta kana is a bright MCA actually it's a very nice guy or reasonable and he's serving his second term. So he's much acquainted with the system and the procedure. Yokorosi budget. And again, no te mantura iguo bolito bolibweli ogiria. Bolito. You see omonto mongai ni taigo soka iskanya gukura. Omonto mongai ni you see through actions. What the actions that they did, eba irigeteri rube bakaeresa baga download ekwende bakaire answered in other words in volumes you know answered imbiritu akwana bikaba converted into hard copies yani chingwana chiriba kwanete na ndi bakamanya koira ne kwende ri bakwanete tabone how do we call it a conversation through a CD I can call it yani munanda kebeke ri bago chikobeka munago kwana barra na bibi bakwanete kwa the exact Mbali kobe kagendo kende, koba the exact. So they took women to be baka control of budget. Control of budget ye karari gereri akanyora maene aba 15 aba ichumba aba 15 neke maene bago kwana. Ekarabanya neke maene bago kwana. Control of budget omongina Dr. Nyakango agateneni until origere iri binte bina kintu bikorete agateneni kibesa. That is why kibesa kitanya gocha. Baka karaba chiko korege ka bonds this other side naba abari baganchira nanga maene ebintu baka speaker ya bori tu kabona cheta ditanga ninero etete bagakana tari ere korete etari ere ero manya na ka confirm ngataria omongino ori ni weta akabatebiga because what I'm telling you no mo MCA ori ko kongereza akabagatenga genda muri keri ruberi wo apologize na ko withdraw this budget that you had brought before. Number 2, go and repeal the Gazette notice. Edimu atangaza tenga mwaitiri budget. Yani bakane egere bachikorosi kuende buya. Na ndeba gateunga kwende supplementary you already bono muna mwakara magosa haya. Already mwabarirwe. What you are going to do, you do the second one now. We assume that this one has been exhausted. Yire yomuisu. Kwarari igomba abachaba karosia kabiri yabete ko bakonyo no mangana ya kige ko gere paseri mwegwete ba kominyokera gwete bono maega yogweti gwe ya kabire nebwene tenga tutuberere ntangani ekagere bono mocharo na rabete ya kabire ga eta bono ya na benganga egente kenga monta ito monto akero monta itiro monto o itiro monto okure monto tarabugatwa kari nga atinde kunga mangana ya eride ya tinde kunga procedure ali montere tiganya gutinde kwa yense no are omondo yanya kori kwa kore yani ngamu no mondo ye yatamete so gotama kwa yengo bwati meaning ngato preserve mobere ngaba ko mondo yo bwati mobera does not have anything to do with postmortem mwekoko so the postmortem yakore tu on this matter ne ringa bono
akantaka gancheirwe abantu bayane yani nga amuntu yotinde kirubono tiga abantu bayane banza gukora kigasi cyabo mini waire serikali yagendera gukora ibintu byaye kuri yes aspect. That is exactly what is happening. Now the government is looking upon this, and you see the government, we are the government. We are the government. Senator Kokwana is the government. You know abantu abakunge government ngane ngendo a government no makenya bwenze ne government. Again, don't get in. As I order this, you Kenya government, to get officials for no, but back about the government, yani, but back about officials, they do and act on our own behalf. I want to do this according to the laws, through the Constitution of Kenya. It is supreme law. So that is what is happening. Because mbare mangana yae, mangana itari koera until again the kiabekirwe na inde yabanta bababwatirwe. You know na I don't know what fraud is. But if this one cannot be amongst the fraud cases, then there is no fraud. Omushimira totikarete asingana yomo seneta tiangu turamurikira boigo engana omo seneta beda ukwanira igoro ekibesa cyabere kigosangerwa asikinya gitari au ase aberega kugikeria enjera kibesa cyabere kigosangerwa asingitari tiangu tore gwango enkwana yomo seneta be county Kisii Richard Mumaima Onyonka anemono igoro yogosangerwa wekibesa kiria kikoba kigosangerwa asinyagitari au nabo genjira kikoba kikogachwa nabo tumekuwa ime county ya Kisii. Ensemo ya kabiri studio tobekerango liogi liomo seneta igoro chinyagitari before konyole serikali yenye taracha kibese chonsu pichi ale ko chinyagitari kiri chinke ochi ale ko tigara isinyagitari enke so that unabantu boye ocha kibese kiri tigara kiera kire nyagitari nebwate committee kibese chichiche paka chi account mbara allowed kuchitwara. But I'm told instructions rule is that governor jitaka teba rusi chibese chonsi pi esinyagitari cyale ko sangire chibese kusingi machonsi pi chikayo KTRH. Bono ndage to kubolinga chibese chise myaka ebere cyero KTRH nirenga chire nandi chibese chingasi kyakolere akolere nandi nga ichikobeko. Number 2 also goja mangana ali nyagitari eri mara wate buwa bantu bande mbaro bakwenda bakana chibesa baye ulisiti Montoru cash, risiti ya rugali story ya. Wate buwa bande mbaroro bago akana baenda bakana using again to go pay bill number. Ata bana ba minto na bere gombra mete pay bill. Go send pesa anyway. Till number nero ya nyagitari. I want to know say till number ingo palere ga sibuna dichi ko ya serikali ti kwa. I want to know ekiagara information imbwate is that a till number ile na bo wakana anyugo waka na nyugo tabito waka ndiko send 30 or 40,000 shillings ogo waka na dilibona ja receive 5 chiri kinde chiaga ende account gete chi account yijina jinta gete go check and find out whether it's true or not. Wanjumulia Ondizi TV oino masereta be county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka gako murunganiria igoro echinchira chibesigenda tego sangererwa anemono ase chinyagitari obera kwanira engana yobolito kigimanga litanga ningo twakarenga chibesa nigo cyari gusangererwa cyatigara asinyagitari chiri chinge kolende obere gako tebanga nige kagerenga chibesa chinyinge nigo chikoba chiko sangererwa kurwa ase chinyagitari chinke cyaba chiko cyaba chiko ase chinyagitari enyagitari nene ya KTRH inkiora bukwanira igoro yengane manyete Mumaima ne senator ne senator mangana ino gukora oversight una nateba na oversight to gukora busa otari kunenkia yani you have to investigate before even you come on air ikono bugate a fact na no bugate ke mayenenga what I'm telling the public it is true to the best of my knowledge ekero igweta go teba kanga nga kwerende e pay bill nero ekero gwaka na chibasikia genda sande ende kitari ekebisegete ende kiara kwaniru wono is only konye getabugati nga kiko ba addressed now okoranga uchunguzi ya erire yo mo senator gose timu yetu ya oversight ende yakoreki ya chire isiko chiko mitinchire buna tebire njeni mbwata nyagitari gari karango nyagitari nere kiamo kama ekine chire bono surrounding my ward nechinde neyende nere mogweko na mogweke ensemo no sobo mo MCA ndu yane matara mheshimiwa matara
kere kwende ne bwate committee yaye na kere besa munateba iri nyagitari eyo kwarorire ne kibesa ikina kibe nyagitari at the end of the day esikoenda ne se county what is there you know it is illegal gotumia ebesa eri yani to spend at source eri wachoga gose kwasangiriri na ndi kwanyereta akwanye tumeka kibasi speech kwenda kwenda Nairobi na chichi bwana chiko kenda chiacha on source revenue oslo ekorokwa ichiamanya kogenda chain increase chibesa chigoje county in fact yenye moko iberanza mwakora besa tegoja what is there wika amachiko abwatigwe PFM active bwatigwe ngakikorete ngakichire when you collect money what are you supposed to do with the money tari yoko imoka wanza gutiera chibesa bomo gava no manyene several dimu amwiguro gokwana nende ni no bantu be media mwamo bwatire amatuka mange ogokwana nga yaya we have increased kuruba kasangiri 47 million bona tuikire 198 million 200 there bona muno musene tateba and that is I think that is quarterly chikwota irenga chiabeire ase emiaka ebere chikwota chiabeire ase emiaka chikwota ichirinye ase omwaka meaning now we have 8 quarters bona no chibeka times kwende yako teba times nini times 200 million yecho a quarter iko meaning kwende ko ba 600 million that is was 1.2 billion na chiche senete ko bodi naki echimwa sangeri for all this period ngai mokoira show us the why is 197 million ngai chikoreta kai 197 million chire a quarter meaning billions of money inchire seme guko yaba onye inchire sikita kire koba so incherete yoto washimwe bintu bunebyo na inde onyora maene inga ogwakane ekwerende ogwakane ebaby yenga na inde nekabwate kono chikuchumuina ngechinde cyaganda gusine account yo mondo yabwatwe in fact this matter we are going to take it very seriously and health it is not something that we have to joke with because without health facilities people we will die ondeta yotane go nyagitari including myself kana igude bobe nyagitari ngo koraki ngochi what if abayibi everything akorire ki bayibire ondo imoki osenkyo ira ondo chibasikyo sangergo ira kai chibasikyo rukia mariogo ndochinga abaligari mbara bande tuko kwanera amange ndochinga Virginia Glebs kurwa live doha katatenga kisi oversight yapo tikebe ngiatalia senchira yebitina ndochinga Kennedy Okongo tebanga governor litupea basari mtasema nini abunigati abrone ko murubiri bwensa kya imambia yabono umushimiwa toterita senseme yechinyagitari bwo norochi ayagandrate imense itwa Kenya nabo igono imatenga account ya kisi negati county chabere chikonyora ogwako kolengana no mugiro w'abanyagitari wikira bono iga umugiro w'abanyagitari obera kugendera ase egekakere egetambe obera kugendera ase egetambe kigima astrochinga nigo abanta bange babiro gochandika tochinga ensemo serikali nega netigo cha amo yabiri gocha amo nabo igo bakumira naba governor the Council of Governors serikali gwetera somo waziri uliotenete abakoli emirimo Moses Kure batire amo batabanga ntundurange ko bakonya kurende amagani baraba gwikirania na amagani 18 naro babira gwikirania kurende engane yame abere koleto bokungo bonene nigoro yechintans chichiganire kiombekeli gya KMPDU keganetinga bagwakanwa chiribu chimia ibere erinde ko baba kwirana asemirimo kurende ensemo yabanyagitari babego tenanga wika editore nemirimo wika chindani chaka nuchibese chizuka netibaka no 200,000 kurende ensemo y'umwaziri uliotenete abakori be serikali Moses Kwedenga bese chitingo bakana asebone babatabanga nigo barachikwire bitambokero na no kuruska MPDU etikonyora chibese bakanyorire nabo igabagabana bono babere bako chikiwanga babakwire bitambokera sabanyagitari barasumugiro inkira bo kwanera igoro umugiro gendrete immense icho Kenya omugiro oyo to baise ko irwe cheche na intimidation and harassment te baise ko toko kerege ndense ye banta bago kwana baigwana
amangana konya gutishia nganko rustori chibesi chikoenda KMPDU nko butatora abantu ngokora kitore aba barabuwa koreta mbago jakora maandamano aba barabuwa koreta mbarabia aba banyagitari umanyete oise ko butaba bonsi ipi tokonyora banyagitari okurika banyagitari tokonyora banyagitari mbari gento buna security okurikonde bwensi yakorendera omurango abanyagitari mbari mondo nde bwensi unorarike clean kwa busere banyagitari mbari munorari ko monte manager ngana goride degree it is their skill. It is not this normal skill ekoba shared yani kobeke manager abakonyoro mondo akore human resource akabere manager abakonyoro mondo akore the bachelor of commerce akabere manager abakonyoro mondo akore the anything it is arts akabere manager bano no mwakili na bako akabere manager kwarorire patio mwenye gitari njirete yurari ko anybody ogweta paranga na asometa na akore baka masters ngomo beka abo mwenye gitari evitisho na biagerire ebintu bitaigo chiande anye nkuria tigai karansense nerore head of public service head of whatever tigai karansense na bantu bari baigwane whatever at this moment we don't have this this is what we have then the next financial year let us factor this in through this simultaneous additions egere by this year by 2 years coming na bakonyora magania yakariki aikiranire secondly emontore o introduce ti kwenda health kwenda chi county abono amagosa achakirite now they are dealing maybe na bantu babiri this is the national government and the county government kwarodi ibire tofauti kabisa kwanyore mugavana agotiana kurwari nga everybody tomorrow you must report to job to work if not so you stand sacked that is not the way okwando such issues kwando issue goikobe sopa orangiria bana barabo karaki obategerere na bana barabo bategerere baigwane baichetu ataminas tari evitisho yes umushimwa tutikata singane yu oroche abaganete gwaka no chibese chiribu 1200 ni gobole aborokiwa students okay irengala bagochiko graduate okay kolengana asebono iga ndochinga serikali ngerigeti kuira ninse chibesa bale konyora ngerigeti kuira ninse chibesa bale konyora kolende bono iga abana banafunzi abana banafunzi aene orotenere bujanga bayi kuchibese chu aba serikali tebanje chinyingira teba serikali teba interns na banafunzi bakoba igendo kerororo batakere bakwane rwate gunga maite nkoigera muri kwarorire na bintu binde byonse intani sinko bakire bari wakanu kingana igo nande rikigeri takereriete intani zibakire kwerende bagwakanu kingana igo richikorire enacted by an act of parliament kwarorire renga intani zibaga bagwakanuga iga bagwakanuga but matuko getako era na inde ba komenta iga kwarorire so ikina kietakire legislation yetari boronge esibinte bibyons so itakire egento kebe an act of parliament ngeke na kigetakire anya intani sebagwakanu kibasichingana iga akina getakire through a committee ya labor as a parliament echene report is conclusive yeah. All right. Umheshimiwa na ndio tutegerete ase amangana genrete ime ye county ya Kisii maega yegati aba MC gotenenie budget kwa bagotebanga nigo kware koye mochia kegima kolende bakanchirwa ko igore gwetia e budget elia ye supplementary budget nga nigo aba MCA babeteba kwegwa nigo bono umugava nabeteka gosioli lituko lya moisonde akabaga gosioli e budget ya kerengo gia 245 million gotia ase chi ward mechi bunge chi ward echire 45 igokera ward rabe konyara chi milioni isano asikolile nonya nigo chibese nigo chira chikubaga no naende wikera 167 asora chikonyoranga nigo abana abarukiwa ba form 2 3 and 4 rabe konyara 167 nabo chiri chikutigara chibe chikogenda ase bali aba form 1 nabo bali ase school chobo bunde nabo igo chi polytechnica kolenga nayo mweshimiwa chibese cyabe chikobwatokana orochenga enchichigo isana gosira aborokiwa balime e county ya Kisii nchibe chigo isanekia okugania kwa bamenyi be county ya Kisii nabo aborokiwa bali ase school kolenga namagani bwate kibese kibunandoche nabantu nabange kibese na ikinke
chibesa karo chiri chinke ekero mwana aranyore chibesa chinke sana anga chiri wibere gose chiri gusato nje nare ko banga no mugaba no Kisii county egento nare gokora abantu bagoro kutoto orphans barabuo toto orphans enare korigere na kinko bakonya either a half of their fee na abantu bagoro partial na barabumbae even 40% of their fee na enda abatoto kwerende partial orphans mbaroko nyoro bari partial lakini muibori yoyo makwenyara emechando yachire okay no enje no muiborinde na enje no muiborinde buya secondary school inkeri abantu batayigwanja umuraria batigere bari batayikwenyara pi amahene bayichori ki parcel tingo cha kogenda kwemigeri goichori parcel ya tika tutigere bari batayikokora bari batayikwenyara pi bono okonyora abantu bakwemigereri bakabari bari ikire kigasikia serikali bari bari successful in their businesses na barabuye batayite goichori bono procedure yo korwe pasari yeye teri boronge in fact yekara monta kwa chiri busato umwana ogosoma ogorwe 40 something thousand nga 3000 yokayagu even time spent everything spent one of the chiri buibere kwa go 1500 roje why should you give omonto chiri busato 3000 just 3000 makes no impact omonto 10000 it will make impact omonto re university oichoiri kwa moire chiri busato chibusato chibono na chiete ko no chibwa karine pigi oya ruete Nairobi moibori tamanye tikende yonse about this ego sa ruete Eldoret this akare ko soma na ruga abosonga enda itorogoro gesusu kechi besa akara atumeka kuri no mwishimo konyoranga chibese chakwena na nchiria ebunge ye county ya etirie nabo igona banyorenga akolengana nikiganja bose okonyara gwe serikali chibesa na chichi bono nchera kiye bono turato koneking ekeke chibesa na chichi ukabwate nchera kiye turato konekinga obera okay chibesa gabwate chinke naendo konyoranga nonero okuna kukonyara gwe county kulinde inki naendo la gukwanirinde tone kinga chibesa bune chingo kinachire chibesa una nago tebi chibesa che county ekibwate budget inkorosi gwere ne budget ekere korosigwa tindi korosi ngo chifactor bari buya yaya na inde onye gento ngego isana tikabatige bakore development ngao noroje wose tikabatige nga pigwali etogo deal na abantu bari partial orphans and orphans only noroje only na riera arete impact you see izo kanyoranga monto ore ntakano tabwati abayiburi baye bonsi yaruwe school fees yengima gose mune scholarship account create scholarship through that na bantu bare abatakapi abaere ke uziba bateba na barabunga oyo gakitabwati pi bayiburi mbarochi zibarochi kwanza bayiburi mbanyo ndiko semba bwata mwana oro mwangaine gosoma and through bakole through abatureti barete rieta esobisi yo mugwada admin bata ngoyere mube pina uchunguzi nende yakorukuru manga because abantu norojera rona babeire mundu nabagobeka bakomoirio yo kwenyara atayanga ki no eno yo no motakari but the fact in umuntu okoruku partial orphan and a complete orphan na liera arete impact lakini minte ibinde this is politics. I am a politician. Naboro chinga gente ko kora nkeri buya pi ngi ko konya yani ngi kora ta impact ende ko kora de kora ta impact yani nga popularity nga kwaru te pass. But in other words na naboro chinga na uchiru bwe chibere ngi ko kora ngi ko konya amwe to mwana siasa atagete na acha rusiri 200 abantu baiko saruwa musini paraka antu atanga ayaje taga tusibibuja just 50 shillings. So omonda atete gocha amanyekane. Take for example, no eno mujumba onerogoro mheshimiwa Manduku. Nkoro bari kibesa. They give around 10,000. At least sikara kwanya ori chiribu 10 na bakorana ki Manduku nankonyete. Injuba bo soro mujumbe South Mugirango. Soro gende Mugirango. Oko igwa bantu bako motoki sana nga akorwe pasari buya. Kurware 10 to 20,000. According to the need yo mwana. Kigero kinenge ndo imanyete. Okay, na ndada MPs nkuru bare kebagendiga ekwaro charete abana mata akyo 200 akabaruerechi
school fees. That is the kind of a person na vita kirigo tumekaigo. Tari ngabeka kero mondo aegwe ngakero mondo nanyora zingi 150 ine school fees keyo. Omushime tutukarete asingane y'ekibasari omu aitoro chinga omugavana oteme asengencho entunde eliyo buraya abeteke kurwa bisi emyaka nere yara abetange emyaka ebere tato igataro chinga basari kitari kwenanu igatoro chinga aiga no achakirerende gochimuntu igananya gusuka aitoro chinga ora temira ke ogotema marendo otemire otatigatika tobe sinsia mwana ogotema kwera monda ogotema okay otemire otatigantora amanyanga chibe irengaire ntorete gento nga because of popularity muna nateba ntorete gento nga it has got a value. It is not about ingan kware terietanga chipasire ntwetu kwetu how much kwetu and how much do you pay, how much is the balance, how are you going to clear the balance. No roje, those are questions. And I got a ringa ise kama bronge na committee tuma ito sine committee nero use ba musiaba aba musie engwata ite na barabu kwero seri rieta na barabu no kanyora bare njena robo gambi bungwa for 10 years didie ke pindi ke tangani ba chakere million 3 konchikire 5 million. What happened? The way I understand COVID ya chete ga affect ki parcel o isukorigereri skuru ye ite kusino mwako mogima bana bataki skuru kaye parcel ya rego chiko itere ende skuru chipesanga ngoko rwere school because bana ambaka tiki bayo there were no kids tetu ate bobo kene na barubu esubore naki ekeki abeteiga na yabone ngento kena gecha chipasa ri chikote noroje na ndito ko sabangecha ebinte bia tenenete ona ando mama ko tenga ngongwa mbari ete pase pakari pase rikie ande wen irenga egento kia bete en COVID ya karita kia bete na ine imuna biko genda iga mwete control budget isiko kananga que ya ngeri priority mo kwa kwerende nge koba egento keroro it's about control of budget na bago kana taigwa proof nkebugati en value enyore kanenga e budget ya migiru kabisa pesa njiko tiki pesa nchiyo nkiyoko kora. All right. Omushima boigo amaetekero chibasari chiko chikwenanwa ngone kibale ekatia makongwa go chacha no bokurumi na boigo nkonyorenga emenganyi nero okonyoranga ekobage gotoka ayekolengana nokorra kwao eserikali county ya Kisii abere gotiche emenganyi eye erabe konekinga aborokyo bali ngano nyanga bayi kuchibasari chinchiko kobakonye emenganyi ekare gotichwa mekaro tokobashwa chibesikete tejonski na chiechi. In Jimuna Bono, you know, we oversight even those parcels, even those money. The money, are very dispersed as bursaries. What is there? Onye money, secondary school, yane. Eche lady, imbuate, kuru oversight, yokoro mokeira. Koikamo tenga, rigia banto, mokeira. Manyanga gesi choso sinyaine, ama echi bursary, nga bakarate, aba hari mwenende koikabaru list. Moremani manyanya dige minyoka moremani na mubamba ewe list yende ko chinyankononi oigara ewe list nyankononi bantu bari bane bons nerebe bwatre ni meroka rete list warari iko ko ikanyore list ya bana bakarteki baetwe passer inkiamo kama ward nko genda muino matoke bantu bawo babeka amo bonsi ndaite list nko genda the other side ya Ichuni Elizabeth list inkorete ntakete nichi ward chons ya masimba mumanyi lete list ya masibi lete list so abantu nainde muna batebeti inchina chorta abantu are egera onyenta ita mangana geteri rogoro ni umungu ntongwa kera naki mangana kera abugete geteri nye kwerende goto telete singwani inchira kitura bato kwene kinga chibese chikwena nuwa ngwikira chire mu menyu olyo Kisii na boigo mwanafunzi na ibongo tumi kuchira enchira erendo. That is the kwena na gotebi it is true oversight ya ito na era to wikira to tenga umate or documents we got because it is a must we got documents inga toe abanafunzi bari bonse ipimu yate passer koraki ahora nyare mokaeta abantu boma beimate koji kwerende mate koji pondo mogo chakota na bagusi to list yonsi pi list yeiga nero to ko abantu baitonzari aba staff nzari rigereria ose kwenene kortaki omondo maite abantu buna bari gamba manyete abana mba manyire village nga omwana ononyo nyarebe bari bonsi pi chibese ichonzire nga chikortaki chire chibese irenga mwae tukoru
Kuchibe seri ngachi aite tuwe. Kia beta approved from control of budget. Ngan 247. Ntango, mentanango. Nchingo ikachire 247. Toko nyorango ikachire it's okay. Toko nyorango remeruchire nga 7 million injiyo. Tatebi 7 million injiyo kateke. Kai muchibegete ntango tuchiro. Tuchirore. That is on how we are supposed to do that oversight. All right. Umeshimiwa. Obogo to abeto koranga esenchera umugavana linde na ndrete kunya gutarira na abeteka kwena na chibasari na abeteka kwena na echekiri nene kigima asegeti kemeyega keria kya Gusi Stadium kurinde umugavana na ndrete ko kwena kinga chibasari chabere chigwikira abamenyi be county ya Kisii obere iritkurego na abeteka gutarira ebunge elia kitutu chache note na kitutu chache sauti na boigo agatarira enseme elia ya bonchari na boigo ritkuria lero na barabwa utarira chinsemo au erinda kwene kinga abune nchira ya moyo kwene kinga obira utarira abamenyi be county ya Kisii na kwene kinga chibasari chabecho wikira abamenyi be county ya Kisii inkiro abego kwanera igoro yige tambo kiro kyomugavana we county ya Kisii maga yoko na neche kielienene na boyo kogendra ne taro yae yoko na chibasari Umoraria. It is simple this way. It is a great abuse. As a level yomugavana. Tocha agere form. Kuira form moremani marise iteke nyoro. Kuira form gario aromate. Kuira form kuirende tage namba imaria. Ngano mugavana mugi form. Kuirende okolonji. If governor is a person obwate a busy schedule. Nchengo metika yako rusikinseji akonya kutarira. Ebine binto byaba ward admin na ba MCA. Ki form akara wa launch ri parcel na bano kwa launch ri form akalaunch ri gosene stadium. Eya takere go kora ki form ki nkwara Kiambu. You saw what Kiambu yainge live on TV last week. Abantu ba wodigete gochiari. Wodigete gochiari akaba chibesa. Nande chibesa nkwaro chirenga chiarenge. Chibesa wa millions of money. Tadi siringi ibere. Bako gochiari chifomu chiabo. Baka gochi abande baka gochicheki. Mondo baka gocheki na chairman ye passe no mo MCA. Yenda inubono diri gochia irira abantu. Bono omo gavana oyo Kiambu wa matangi akoruku. Eya ko imoka ende Kikuyu. Agende gitaru. Agende kuerende moino tika. Agende everywhere ngane chi pasari yakoira. Ngane chi form yakoira. Egasio mo MCA ningi. Egasio mo ward admin ningi. Office iba be to ningi. Anya man to taite ko reduce. Anya to taite ko reduce spending state government. Tika kwa solve those offices. Arusio mo ward admin. Obviously yerusu wa bantu because they got function. Koreki katebenga iya saved noroje the expenditure bano ngekorete kinkeri igoro nero we korere gas bono ndakobuli distribution ye gas inkirere toro job distribution inkirere ekoba asokoro bimere mo that this is a boss otakeire na takeire go saba ndo batakeira bondaete university chachira meaning iko governor tebugati anything tari busy you know when you are not busy account na be korara igo ekwirera nigo chiabu eso eruche akorindo mweshimiwa passer tarenge gokora binti ngana konya goetanana echeki dienne yekorokwe izide edami cheki yekorokwe yari konya saineri yari yakore abantu bonse bamanye passer yakoreki yasokire vyombo vya habari no more mubeke kabisa passer yasokire abantu genda mu ichicheki korwa bisio mweshimiwa ngamo MCA kero muntu genda koreki boye cheki yako bari mu apply ite bari boye cheki nakiora ndene gaba nete 45 words omweshimira tokanga na sengencho amatuka maego konyoranga chibasare chinjiro ikera manyi aligete kwene kinga chiabere chikuikera era omonyene ekiagero maete buno mokore buna wate banga ni bosi ara kinirende iratokanga ere oamwire koira approach yelinga nchena chikoba kobumusomba bw'abantu yani a servant leader era abona atete koikera bamenyi banse arenga yabanyori ratokanga nobuli taite chisemi nekikoranga akunya gutara chinsemi chinkira kwandengane ubori tombo yako achisemi in fact no kwa idol kama nataka kiriko ba idol
I am telling you. Kwanya korra William Ruto go eta go etichi pasari jasi die go aje kitu chache esichi ward to constituency 290 and nyari bari masaba. You know Ekwere is a replica. A president county government is a replica of the national government. Meaning Arad is a replica of the president. He's a small president in this county, which has got 45 wards. A president demands 290 constituencies. Can the president run Ekwere na chega koruchi pasari? President neche bononga ke bagandi nchua. Oseke bagandi to dinenche ayabono karaga ndo chiabuti kangi rechi pasari. Is it possible? Gutatiga ama nganechi basari tobeta komoraga koronchi no nebinte bikebike chipara bintu binebi igo pare president ko ruaria ache ko roncha kapara koru embassy ya gochike ole moino. Ya ige ya chene chi function chi chindo cha kareki anonchera ni. Ka gocha pasaigo. President gocha ngabona acha koloncha kapara. President gocha function era ara chiche anonchera ni gendeki. Yani aetera ni go etanga na aetera. Kwarodi. So the governor Ariaro is misadvised. The governor tata no mondo. The governor gocha tata bolonche diga ige di quarters yo ko rote nga bantu bari bande ira go chiabu. Yeah? That is why job kwendera ro. Distribution here. That's the function here. Yo mo kwendo mo goda admin ya function ya yengi. But no ka make sure Marieta abeire chiform cha abeire aire nero go ruchi form nini akero umo MC ata kire kwa ndalo nje chiform ase ward ya. Obviously ya. Mo MC ata kire nera agende ai mokenere aire chikwerende chicheki. Norocho dorende itari mandate yo maitho yo mo MC. Ne mandate ye executive koruchi pasari. Bagende bakare kwenda omo MC no go jana ki amarieta abana baichoreti mbaye tuki pasari bonse. Ine Europa site. Mo MC kwanza tata kiri korrekana on this drama tata kiri korrekana. Mo MC no go jana ki aende somo ward admin amate ingange abantu bonse baye tu chicheki. Amo enabuga nabuga. Ari nabu da sitari ne kwende inki mbuyere onyeteri buya aira assembly. For discussion nga endekenge kodiki ine Europa site. Tariyo ba MC yo koranga ngabono no tura chi passer tu arete na arete passer kyo koreta. I'm sorry again to say ine arete ndansi abeire nya ama MC abegete ebichaya yese billboard yo korosi para no magavana. Do you know that is illegal? It is completely illegal. When you do that, it is when you do using your money. Is that his money? That is not his money. That's a public money. Yendo kita kere ko boro na emblem iri county government. Na ere ko kora na ere sponsor. Ko sina ere dona ko sina ere ruete kibesa. Choko chako rosi pare yu. Tari bichayo mo MC ko bere se billboard. Bichayo mo ga nangi ko bere. Kwanya korre bichayo mo yo ya bachumbere billboard. Korre bichayo president ere billboard. That is illegal. In fact, if you want to know that it is illegal, go. There is a case that has been filed from Nyamira, no Mongwano Group Vincent. Nyagarama kabuga takarosi chitaya mo gavana Nyagarama kure rest in peace. Akarosi chitaya. Akamanya kobeka chibicha chiaye. Bakaende koti. Chibe sane chia watu megete Nyagarama. Aya ne chi account. Na kirendo kobeka chibicha chiao. Koti ekarul within 24 hours arusi chibicha chichio. Jones, he had to remove them. It is a similar thing. You see, on your reverse injiri kiao, injiratiyo okobeka, eyentogi public, chibicha kiao. That is illegal. Yes, mwancho muriria on Dizzy TV ni gotwanetha usanga no mweshimiwa Vincent Gekone oyore umumanyi wa mang'ana akisiasa boigo raborigiri ekerogo keria kyobo Senate na boigo ansinga kiabono iga are ase kamati elia yoko murekera obokoreri bwechi serikali au ase gwikira bono iga aromo coordinator bwe bunge elia yanyalibali masaba twabito gosanga nere amang'ana amange asikunetote banga ayuta
atali mang'ana ndizi tibi ebine birengera libya naboigo obumanyi bwaye naboigo enchera aganitie ebinto bibe ebigokorwa ime ye county ya Kisii obere gagotogora enseme yemo asensemo yende askoleni tokogania abarai mbachikumulekera mang'ana naboigo kwene kinga ebinto byabere bigoikirana buna enchera ebwenda tumweshimiwa asengenche biro byabere komyoka kegima ntaete bono bwato kekerengereri kiao kyomweli anemono goikira bono ngani goturutinga county ya Kisii nigo atananegete ase enchera etali buna ebwenderete aswikira bono yaturutinga nonyanga mokonyu mugaba nantubwati goikira bono iga ebinambi bekire koti ntobwate aba MCA bako muche serikali ndocha aba MCA bako ya serikali okoboko asikulende asenchera kone kinga abamenyi be county ya Kisii babiro akonyora ama gendro ngikibonete bakorwa imi county ya Kisii to kone kinga county ya Kisii abere ko gendro county ya Kisii number 1 leaders were elected abago to represent in one way or the other in various legislative houses that is county assembly national assembly and the senate ebatakere wochama uno musi amangana yega yokonya kurutira na mangana tigatigwe omugavana ekeraro omugavana bwe county oinerore ekeruge kenene pi as elective positions ki county yaneronga the father of the house when the father of the house is disorganized every member of that family becomes disorganized because that's why a father akoroku the head of the family if the head of the family no mundo tantaine otabugati birengera birakonye oine bana baina barauna baba isakobugati chibwecho so omugabana atiga mangana mange chidrama chions pichitiwe I realize yero monyene korregendo korogunga self psychological audit ete bikoru imeyane ngeke tindiko nyara neke ngonyarande atigere the expertise bakoreje gasi yabo enambende yakabere about the governor mugabana omochiwe ase chintunda chinyinge ngere everything boye kagokorera tiga adesist pi yani monta atachabuye mundo gotachabuye no mageni ore I invited bugo chamwaye bago jukwane bintu bire outside the office not office matters we have buildings we have places which are gazetted official things bitakire gokorekanira tari omochibo monto ebintu bune biga bigo korekana ngabantu bajire quality budget abara bungo tebanga bae no erero sanane babugatu so that such a thing will not repeat again eke kogere kibono it has derailed development because one budget the quality budget na bagambi baito mwensi ebitina bitigwe no CS ito machabunaro anya bigo sinyakorwa muga kama chawu na nero called the senior most position in national government nerna bakoleta abantu abamo baigwane obwana butigwe abantu ba act as mature people tari mara kwa igumo inabo manire mara bakoreki ncheno mondo na supported Raila Odinga nerna akritekura but as things stand today a president yakor William Samoei Ruto nere president yeito whether we supported him we didn't support him let us respect him tomobwatisi kego ka 2027 naende na bato korek unamona na njenga tabana ki anyendiriga banari boronge iga buye iga amaraika go chenga kangana muntu tobwatisi tigas buye go chiari bono baka yagere na ncheke koneno mugaba nango chikobori 2027 keko kera bono anyore bintu biko gendreiga bono ne ningenda ngi agere kurangina nenka ningi so let us be serious on some matters na bantu bari moko kuruma serikali more particularly ye county kachimutige pika moranje development irorekane omusike simba na to promise it ereta wanja mangana corruption ne bintu bune bimo senator itakwanire inkumetinga is it ngaibono biroji because serikali eri arengo eyamochetu wa mangana corruption ndoche corruption imbone kamerete ekobumbucha uchigoro binte bimbita kairi koma nonde mwansi omanyete ngana akorete bi kora kori bunebyo tigabe prepared ko ndechera bune into oversight we don't advocate for any corruption any misappropriation wakora bonde mwansi we don't and we have the mandate toko bwato mondo torike muna tokorika gochiye CCDC ya mondo yabwatu
Alright, mbia mono mheshimiwa soikirana imbia studio ya Ndizi TV kwa wero sangana intwe amange na boigo gotwerera igoro chinjira tubonete kwegorora elinde tobe tokoranga serikali county Kisii yabirigo sakurwa sekerenge kemo gochia asekerengo kende mwanjo muri Ndizi TV kukwaria ni ngukota bimbia mono asengencho yokobwaterana 90 korwa emambi yarenge enchambe kira chinga kichiabono ase abuno toratwikira omwelio abugo sanga no magani bweto na boigo omweli bumuroberio wenzage kolende tinkwe kubera liambia mono abuto abeto kubwata na barogo kurwa imambi yarenge entambe tokomo chakera Frida Kerubo na boigo Abigail Nyanchama oyo baga kwene kinga chibiche chiboigo na Mario gi abera wikera asenchera yobo ikera nukorende abuno tojokera mwali wako molekera amange alengendrete ime county ya Kisii kulene to basa gusuka sengencho ime Ndizi TV ntukwalene tiemerobelio emenge yoko kya goseme na boyo kumanyia ayagandrete imense icho ya Kenya chinga kichinde na baganeiri oburilio buya ime Ndizi TV nabwo obwanso bwo mogusi. Ndizi TV, obwanso bwo mogusi.